Pathien thu thienghlim ei innghatna ding tiemin ngaithla ngei ei tih. Hebrai bung 4 chang 12 ka hung thlang a. Chibai bukna khan ei lo ngaithla tak, ei lo ngaithlak ta chu Pathienin ṭul a ti ning a tih. Hebrai bung 4 chang 12 Pathien thu tiem ei tih. Pathien thu hi a hring a, thil a thaw thei a. Kawlhnam ngeitu ieng ang nek khawmin a ngei a. Hringna le thlarau, ru le chang le thlin kawidar khawp hielin a sun thei a. Lungrila ngaituo le tumhai hi a hriet nghal thei a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ei vangneina thu tam tak ei ngaithlak a, ei hamṭhatna thu dit khawp lo takin hriltuhai inthawkin ei ngaithlak bawk a. Pathien thu Bible hi ka kuta pekin a um a. Nangnihai khawmin kuta pekin a um a. Chuleiin chun vawisun ngirhmun hi ei chuongkai thei a nih. Ei Pathien inpakin um raw se. Hnamhai laia hriet hlaw phak lo ding, mani ṭawng ngei khawma hi nei thei lo ding ngirhmun ei um laiin, mi hmasahai chanchin ṭha lo hung phur luttuhai zarin Lalpan ei kuta Bible a mi pek a. Chanchin ṭha leiin ei hnam hi nasa takin dawmkangin a um a. Ei ṭawng inhmang lovin a um a. Ṭawng thi tam tak el khawvelin a um a, amiruokchu eini chu ṭawng hringin Lalpan Bible hmangin ei ṭawng hi a mi kei ding pek niin ka hriet a. Chu chu khawm chu ei hamṭhatna a nih. Naupang school tlangram ei kai lai khan chu zirtirbu ei zo ruol ruolin Johan bung 1 chang 1, a tirin thu a um. Thu chu Pathien kuoma um ti kha ei lo inchuk ṭan a nih. Ei inchukna hmunhaia Bible ei lo lak lut a. Ei hung puitling pei a, hrietna var lekhabu, inhma chun ei ti science ei ti ta a. Khawvel thlirna ei ti a, inhma chun tuhin chu social science ei ti ta a. Inhma chun sirkawp ei ti a, tuhin chu mathematics ei ti ta a. Ei hung inchuk ruol ruolin iengkim a rengin ama siem a nih. Thil siem po po hi ama siem naw um naw ti kha ei hriet hmasa lem dei a nih. Bible thu chanchin ṭha hi ei insunga, ei inchukna hmuna a lo lut hmasa a. Chuleiin chun vawisun ngirhmunin Lalpan a mi ṭhuoi kai a nih. Bible ngaina chang hre hnam ei lo ni hi danglamna tak chu ei lo nei a nih. Chu chu ei danglamna tak el chu Isu Krista zar a ni a. Krista zara danglam lo ni naw inla chu Bible ei ngaina naw ding a nih. Ei Pathien inpakin um raw se. Jubilee ni hin thil pali hi taka inthawkin tawi te tein hung hril ka nuom a. Pathien thu Bible hi hringna a nih. Hi taka hin hringna a um chau ni lovin hi Bible hringna a nih. A pakhatna ka hril nuom a nih. Khawvela hin lekhabu tam tak el hi ziek suokin a lo um ta a. Tam tak tiem suok khawmin a lo um ta bawk a. Hieng lekhabu dang dang ei tiemhai hi a tiemtu hne theitu dinga thei tawpa ziektun a ziek a nih. A ṭhen chu an market a lienna ding damin, a ṭhen chu an theory promote an nuomna lei damin, a ṭhen chu an hrietna mi pek sawng an nuom lei damin lekhabu hi an lo ziek a. A ṭhenhai chun sumdawngna dingin lekhabu an lo ziek bawk a. Hi lekhabu a dang danghaiin hringna pakhat khawm a um naw a. Amiruokchu ei Bible-a ruok hin chu hringna a um a nih. Hi hi hringna umna hmun chu a na. A san chu ieng leiin am? Hi hi Bible hi Timothy thawn hnina bung 3 chang 16-a Pathien thu hi Pathien inthuok khuma ziek a nih. Thu kha chun hringna a um leiin hi thua hin hringna a um a, Pathien hringna a um a nih. Chuleiin chun a tiemtu taphawt hin, a sungtu a tiem hin Pathien rawl a hriet a. Hi Bible hi Pathien mi biekna a na, Pathienin ama chatuon hringna mi an neitirna khawm a nih. Chuleiin chun hieng hin ka hei ti nuom a, Bible hi a hring zing a. Bible hi a ṭawng zing a. Bible hin ei nun hi a mi sukthafan zing hlak a nih. Chu chu Pathien thilthawtheina, Bible power a nih. Chuleiin chu hring se thei lo chu Bible hi a ni lei hin, unauhai, Golden Jubilee lawmna ran ni lovin, ei Bible ngaina hi zuol sien la nuom a va um lawm lawm de. Mihriem taksa hringna hi Kum upa leiin hrat naw hun ei nei hlak a. Chau hun khawm ei tuok hlak a. A tawpa chun taksa thina chen khawm ei tuok hlak a ni naw. Lekhabu ziektuhai hi an um sung khawm hin mi'n an lekhabu ziek hi an hril ngai nawh. Mi hriet an hlawna chu thumal tlawmte lei chau dam hin mi hriet an hlaw hlak. Lekhabu ziektu ṭhenkhat lem hi chu an thi hnung hin an lekhabu khawm khu hi hlamzuia thi khawm a la um thei ngai maw. Ei Bible ruok hi chu hringna petu le hi inthukkumtu Pathien hi thi thei lo Pathien a ni leiin, chatuon Pathien hringna umna thuruk a ni leiin, hi Bible hi a thi ngai naw ding a nih. Chatuon thu a nih. Chuleiin chun hi Bible ei nei hi a thar zing a, a sawr nuom ta dingin hringna siem tharna le hringna hi a suk thar zing a, thilthawtheina ama um hi chuoi loin a pangngai zing bawk a nih. Lekhabu tam takhai hin hlut hun bik an nei a, zawr suok fe hun, sem suok fe hun an nei seng hlak. Ei Bible Pathien thuruk hi chu chatuonin a hlutna bo naw ding a nih ti hi ei hawn ei nuom em em. Chuong ang Bible thilthawthei, chuong ang Bible hringna bu neitu hnam ei ni hi ei vang nei a, ei Pathien hi ropuina pêng ei ta, a inpak rawp a poimaw a nih. A pahnina ei hril nuom chu Bible hin thilthawtheina a nih. Bible hin thilthawtheina um chau a ni nawh. Hi Bible hi thilthawtheina a nih. Mi ṭhenkhatin Bible-a hin thilthawtheina an um an ti hlak a chu, vawisun ruok hin chu Bible hi thilthawtheina a nih. Pathien thilthawtheina po po khumkhawmna chu Bible hi a nih. Thil a thaw thei zie chu Hebrai bung 4 chang 12-a khan, Pathien thu chu a hringa thil a thaw thei a, kawlhnam ngeitu ieng ang nek khawmin a ngei lem a, ieng a ding khawmin an hmang thei vawng a nih. Hi Bible hi mi'n lungril le thlarau le titakzeta a tiem chun mi hril hriet a ngai nawh. Ama suol a ni zie Bible-in a kuoma hril hlak a nih. Mi kuoma va fe tum zuruihai hi, i suol va ti rawh. Rukruk hen dana inruk mi suol tak i ni va ti rawh. A ṭawngbauin ka suol nawh a lo ti naw khawmin a lungril tak chun i ṭawng kha a pawm dal thei a nih. Bible hin suol ei ni zie a mi hril phat phat chun tu khawmin ei nina hi ei hnawl thei naw reng reng. Bible-in suol ei ni zie a mi hril ruol ruolin, chu khela chun ei suol chau a mi puong pek ni sienla chu beidawng um thlak hle a tih. Bible-in suol ei ni a mi puong pek ruol ruolin ngaidam ei ni zie khawm a mi hril bawk a. A ṭha em em a nih. Chuleiin chun Bible-in ngainat um tak ding a nih. Chuong chun le, mi suol ta dinga nun inthlak danglamna thuruk a mi hril a. Inchuktirna ding khawmin a ṭha, insukdikna ding khawmin a ṭha. Mihriem ṭawngbauva inkawka insukdik nekin Bible-in a ti a nawm, mi'n a ti pha pha chu a ngaitu khawm a dam hlak a nih. Pa fa khawm khu hi, ei inkawk hi, a ngaitu nau ta ding khawm um zo zai. Bible hmanga ei inzirtir pha pha chu, ei thu ni lo chu, hringna bu umna Pathien thu a ni lei hin, a dawngtu ta ding khawmin hadam um takin a dawng thei hlak a nih. Lungngai le beidawng huna mi hnemtu a nih. Chuong chun Bible is the best friend, ruol ṭha taka nei thei chu Bible hi ni bawk a nih. Ruol ṭha ei nei naw lai khawma mi bitu, inpawlpui ding an um naw chang khawma mi inpawlpuitu, hriet naw rama Hmar ṭawng hmang ding, hmangpui ding an um nawna hmuna khawm hin, hi Bible Hmar ṭawng hin a mi biek a, a mi inpawlpui hlak a nih. Chuleiin chun Bible hi ruol ṭha a nih. Ringtuhai nun sukthiengtu a nih Bible hi. Nun thienghlimna a mi ṭhuoitu a nih. Beiseina hring ei nei zie hi voi khat chau a mi hril nawh, a mi hril nawn zing a. Hi hnuoi khel tienga chungtieng rama beiseina ei nei hi, hi Bible hin a mi hril nawn, a mi hril nawn a nih. Chu ziek le chu thu umna thilthawthei tak neitu ei ni hi hnam vang nei ei nih. Bible hi iengkim sukdanglam theitu a nih. Kawlhnam ngeitu, khing tieng khing tienga hmang thei kawlhnam angin, Bible hi ieng ang mi khawmin a sawr theiin a hmang ṭangkai thei a. Bible-a hin mi ṭha ta ding chan a um a, mi suol ta ding khawm chan a um bawk a. Mi suol simna ding khawm a lampui a siem pek a. Mi ṭha a ṭhat lemna ding khawm a siem pek bawk a. Meithaihai chan a um a, farahai chan a um bawk a. Mi hausahai chan a um a, mi pasiehai chan a um a nih. Chuleiin chun a nih Hebrai ziektuin, kawlhnam ngeitu ieng ang nek khawmin a ngei lem a ti hi Pathien inpakin um raw se. Chu chu thu neitu, A neitu chau khawm an ni le, a kawltu, mani ṭawng ngeia tiem theitu hnam ei ni hi ei va vang nei te. Mihriem hringna thlarau ru le chang thlin koi dat khawp hiela sun thei a nih. Mihriem danglamna, transformation a hril a nih. Ei taksa beng hi a um nawna ding hmuna mi sie a tum nawh. Ei nun hluia inthokin mi thlak danglam theitu chu Bible hi a nih. Chuleiin chun Bible hi nun danglamna a nih. Doctor ei pan changin damna dingin damdawi an mi pek hlak a. Ei damna ding taka an mi pek antibiotic kha a lo hrat taluo chun taksa bung dang ta dingin sietna lo ni thei hlak leiin a vengtu ding damdawi dang a ngai nawk a. Bible ruok hi chu a khatin an to del a nih. A dang a ṭul naw reng reng a nih. Substitute khawm a ṭul naw reng reng a nih. Chu chu ei Pathien thu ṭhatna a nih. A palina ding le tawpna dingin ei Pathien thu Bible hi a mi hriet chieng a nih. Intiem hman ro. Nangni in inhriet nekin Pathien thu'n a hriet chieng che. Eini ei inhriet nekin ei Bible-in a mi hriet chieng a nih. Chu chu Bible thilthawtheina le a hlutna em em chu. Lekhabu dang ei tiemhai hin aw, an mi hriet chieng vawng le, a ziektupa ama an hriet chieng leiin a ziek el a nih. A kar chang chu, hi lai hi chu ka nina hril deu a nih ti ei ti chang chu um naw nim. Ana chu a pumpui hin chu ei nina hi Bible lekhabu dangin a mi hril vawng le. Bible ruok hin chu lungrila ei tumhai khawm a lo hriet vawng a. Ei ngaituonahai khawm a lo khum khawm vawng a. Ngaituona suol ei nei le mi veng ding a khum a. Ngaituona ṭha ei nei le ei ngaituona ṭha kha a ṭhat zuol peina dingin a lo khum sa bawk a. Thil po po lai ngar tak, hne intak tak, lungril hnena ding khawm Bible-in a lo um a. Chuleiin chun ei Bible hi mi hre chiengtu a nih. Ei thaw tumhai a hriet a. Ei lungrila ei siekhawlhai khawm a hriet a. Chuleiin chun unauhai, Bible-a inthokin inbiek hmangna ding a um nawh. Pathiena inthoka inbiek hmangna ding a um naw ang bawkin Bible-a inthokin inbiek hmangna ding a um naw a nih. Chuleiin Bible hi inzang ei ta. Golden Jubilee hi a lawm chau ni lovin, a Bible hlutna hi ei Jubilee hin ei hnama ra suok sien la. Ei chau chang le ei hrat naw chang hin Pathien thu Bible mi biekna hi ngaithla rawp ei tiu a. Kalchawina thilthawtheina ei tlaksam huna, ei nun hrat naw le ei chau taka ei um huna a kuoma fe hlak ei tiu khai. Ama thilthawtheina insukhrat thar nawk ei tiu a. Ei rama tu laia hluor em em chu kohran sunga mi ve thohaiin Bible pu tienga Pathien rawl ei hriet vet tum khawm hi banzai rel ei tiu a. Bible pu tieng Lalpan mi a biek ngai nawh. Lalpan mi a biek chun Bible hmangin a biek hlak a nih. Ei ngairuotna hi Pathien thu ni sien chu Bible ṭul naw nih. Ei ngairuotna hi Pathien thu a ni naw leiin Bible bukim Lalpan mi pek a nih. Golden Jubilee khela hin Lalpa rawl ei hriet tak tak peina dingin ei Bible hi ngaihlu ngei ei tiu a. Ei Bible hi tiem rawn ei tiu khai. Golden Jubilee chen chen tlung thei hnamhai hin Bible-a hringna le thilthawtheina tharin ei hnama chawisangin um sien la. Bible-in a mi ur pek em em el hmangaina dam, inngaidamna dam, inremna dam, inhrietthiemtuona dam hi Jubilee hin ra suok sien la. A thu hre sia, a thilthawtheinain a hne thei lo hnam ni nek chun Bible thilthawtheinain a hne zing hnam, Bible thilthawtheinain a chawisang zing hnam ni pei dingin Golden Jubilee khel tieng khawmin Bible thilthawtheina hi ei hnama par vul raw se ti vawisuna ei Pathien thu a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.